Qub tsev muaj poj ntxoog. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg cov mloog hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab uas lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib zaj me dab neeg yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab cua no dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav tau sib ntsib nyob rau zaj me dab neeg ntawm no. Yog li nej cov uas mloog lawm ua siab ntuj ntev nrog kuv mloog thaum pib no kom mus txog ntua puag tom xaus, thiaj li yuav paub txog lub ntsiab lus ntawm zaj me dab neeg qub tsev muaj poj ntxoog no. Yog li ntawd txij no mus peb sawv daws los mloog zaj me dab neeg ntawm no tau. Nyob rau lub neej puag thaum ub, peb Hmoob tseem nyob rau toj siab ces sawv daws kuj tsis yog nyob ua zej ua zog loj loj li no. Sawv daws kuj nyob ua zej ua zog me me xwb. Ib lub zos no kuj muaj txog li 20 38 mus rau 40 58. Tej lub zos neeg nyob coob kawg los tsuas yog 100 tawm yim xwb. Ces yeej tsis muaj cov zos uas Hmoob coob coob nyob nchuav ntws li niaj hnub niam no. Nyob rau txheej thaum ub ces sawv daws tsis tau muaj cov ris tsho tam sim no hnav. Peb Hmoob tseem hnav tej tsoos maj tsoos ntuag li tej laus hais xwb. Hnav tiab Hmoob, hnav ris Hmoob, hnav tsho Hmoob, cov txiv neej los kuj hnav ris Hmoob hnav tsho Hmoob li ntawd xwb. Yog li ntawd peb nyob rau pem toj siab peb tseem nyob lub neej txom txom nyem tsis tau muaj fais fab taws, tsis tau muaj teeb khoos taws li thiab, sawv daws tseem puav leej yog taws teeb roj npua xwb, twb tsis tau muaj cov roj kas xuas tam sim no taws thiab. Yog yim neeg twg nquag es tu tau npua, es muaj npua tua noj tas li, thiaj li muaj cov roj npua no coj los taws teeb xwb. Ho yog yim neeg uas nws twb tsis nquag heev nws tseem tsis tau muaj cov no taws thiab. Yog li ntawd peb nyob rau toj siab ces peb nyob lub zos no txog li ib ob xyoos, ua cov teb no cov av no tsuag ces peb yuav khiav mus nyob rau lwm thaj chaw lwm lub zos. Peb tsuas nyob li ntawd mus mus los los xwb. Yog li ntawd muaj ib hnub muaj ib pab txiv tub lawv tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus. Lawv khiav mus nyob rau lub zos tshiab lawm. Nyob rau pem toj siab pem no ces thaum yus khiav mus rau lwm lub zos lawm ces tsiaj kuj rov qab los nyob ze ze yus tej qub zej qub zog qub ntawd thiab. Tej qub zej qub zog ntawd los kuj muaj muaj txiv hmab txiv ntoo rau tsiaj noj ces tsiaj yuav rov qab los thuv los nyob. Thaum yus tsis nyob lawm ces tsiaj yuav rov qab los nyob ze ze, ces koj kuj tuaj yeem mus tua nas tua noog, tua tsiaj nyob rau ntawm thaj chaw uas koj lub qub zog ntawd tau, yog thaum koj rhais mus nyob lub zos tshiab lawm. Yog li muaj peb txiv tub no lawv thiaj li tuaj tua nas nyob rau ntawm lawv lub qub zog. Vim lawv lub qub zog ntawm no nws muaj muaj cov txiv ntseej txiv qhib rau nas ncuav nas txheeb noj, thiab tsis tag li ntawd los nyob rau ntawm lawv lub qub zog no lawv cog tau tej nyuag txiv hmab txiv ntoo ces lawv khiav mus lawm ces tab tom txi txi ces siav ua tsw qab zib ntxiag, ces muaj muaj tsiaj los noj. Tsaus ntuj kuj muaj mab muaj tsau, kuj muaj mab dais tej los noj. Thaum nruab hnub kuj muaj nas muaj noog los noj. Ces lawv cov txiv tub no kuj tuaj mus tua nas nyob rau ntawm lub qub zog. Yog li thaum lawv tuaj txog ntawm lub qub zog lawm pom tau hais tias muaj qee lub tsev uas cov neeg ua tsis khov ces tej ncej xyoob dog dig tej xwb ces twb vau tag, twb zuav tag pob tag mus rau hauv av. Ho tej lub es lawv phua tau ntoo coj los ua thiab lawv xuas ncej ntoo nthaub no ces cov ncej tseem khov khov ces tseem vov qhuav qhawv thiab. Tej nqeeb tej los nyuam qhuav lwj me ntsis me ntsis xwb ces tseem tsis tau xau nag ntau ces tseem zoo pw. Yog li lawv thiaj tuaj mus nrhiav tsev pw nyob rau hauv lub qub zog hauv. Pab txiv tub no lub tsev no ces lawv ua ncej xyoob xwb ces lawv khiav mus tau ob peb xyoos lawm ces cov ncej xyoob ntsaum muab noj tu taws tag vau tag ces lawv lub tsev vau tag lawm. Ces lawv tsis zoo tuaj pw lawm ces lawv txawm tuaj ncig nyob rau hauv, yog leej twg lub tseem zoo no ces lawv yuav mus pw hauv lawm xwb. Yog li ntawd thaum lawv ncig ncig mus txog rau nram qab zog thiaj li muaj ib lub tsev nyob rau nrad, yog lawv phua cov ntoo nthaub coj los ua ncej, ho lawv vov vuas xyoob. Yog li ntawd lub tsev ntawd thiaj li tseem zoo nyob hauv. Tab sis lub tsev ntawd du du thiab zoo nkaus li yeej muaj neeg mus los tas li. Lawv ua zoo saib mas yog muaj neeg mus los tas li es neeg pheej los nyob hauv pheej los tu los xyov yog ua cas. Yeej pom pom hneev taw thiab tab sis mas kuj tsis nco qab saib zoo tias hneev taw Hmoob los hneev taw tsiaj. Ces lub no zoo nkaus li ib nyuag du zog thiab huv siab zog. Ces lawv cov txiv tub no tseem mus tso nra rau hauv. Lawv mus tso nra rau hauv lub tsev hauv ces lawv tawm mus zov nas zov noog tag lawm. Ces ib chim tus tub yau los ua ntej. Tus txiv yeej hais rau ob tug tub hais tias, peb nyias mus yos nyias hav zoov es ib chim yog hais tias leej twg xub los no ces los mus rau nram lub tsev peb tso khoom nrad los mus rauv taws thiab mus nqa dej los ua zaub ua mov tos nawb, es ob tug los ua qab thiaj li yuav tau noj. Leej twg xub los ces kom los ua li ntawd no na. Tus txiv hais li ntawd. Ces lawv peb txiv tub ntawd tuaj mus tso nrad rau hauv tag ces lawv txawm mus yos tua nas tua noog rau pem tej ntug zej ntug zos tas lawm. Tus mus rau qhov twg los muaj lawm ces lawv txawm mus lawm. Ces ib chim tus tub yau los ua ntej. Tsaus ntuj zuag ces tus tub yau mus tua nas ze ze ntawd xwb ces nws tias, tsaus ntuj lawm ces cia kuv mus nram peb lub tsev, mus nram lub tsev uas peb tso khoom thiab kuv yuav mus ua zaub ua mov tos kuv txiv thiab tij laug nkawd. Ces nws tseem los na, nws los txog ntawm tsev ces kuj tsis muaj dab tsi thiab. Nws kuj los rauv taws, kuj los ua zaub ua mov nyob rau hauv. Thaum nws rauv tau taws cig lawm ces nws thiaj li nrhiav tau ib lub thoob mus nqa dej. Nws txawm mus txog rau tom qhov chaw nqa dej. Ces yav ntuj qub qab thaum ntawd nyob rau toj siab ces yog muaj ib lub zej ib lub zog no ces lawv mus tuam ciav dej deb deb puag tim kaum hav coj los rau ntawm ntug zos xwb na. Ces mus tuam ciav dej puag tid los ces tas zej tas zos sawv daws mus tuam los txog ntawd no ces mam li muab tus ciav dej tso poob rau ntawd es sawv daws tuaj mus kwv dej, tuaj mus haus dej, tuaj mus da dej los sawv daws puav leej tuaj mus siv tib qhov chaw ntawd xwb. Ces tus dej ntawd ces yeej ntws ntshiab si tas hnub tas hmo yeej tsis tu li no na. Thaum twg muaj nplooj tej los mus tam es tu lawm no ces lawv yeej mus kho, thiab thaum twg yog muaj tej nyuag tsiaj qus, tej nyuag nas noog kauv npua teb tej dhia los mus phoom tej ncej vau lawm es tus ciav dej tu lawm ces lawv yeej mus kho li. Ces yuav tsum kho tas li kom tus ciav dej los no na. Ces yog li ntawd thaum tus tub yau mus nqa dej, thaum mus txog nram tus ciav dej ces thiaj pom tau tias ub, tus ciav dej tu lawm. Lawv khiav mus tau ntau xyoo lawm ces tus ciav dej kuj tseem nyob thiab tab sis tsis los dej lawm ces dej tu lawm. Ces nws thiaj li hais tias, o, yog dej tu lawm ces ntshe yuav mus rau puag tim kwj ha. Mus ntawd rau puag tim kwj ha ib nyuag qhov deb tsawv thiab no na, yeej mus li kaum tawm nas this kev thiab thiaj li mam mus txog tim kwj ha. Ces mus txog tid ces tus dej los kuj ntws me me thiab, dej pob zeb pob tsuas xwb ces ntws lij lij loj lauj, nyias ntws nyias rau puag nram tej li lawm thiab ces nws kuj mus ce dej puag tid no na. Thaum nws mus txog rau puag tim tus kwj deg tid ces nws mus ce dej ces kuj tsis muaj qhov chaw zoo ce li thiab, tus dej ntws ua dog dig xwb ces nyob rau toj siab los yog koj lam tau los mus ce tej dej ntawd coj los ua noj haus ces muaj npluas muaj hiab nyob rau hauv thiab. Ces tsam yus coj los yus tsis tau muab ua noj haus, cia li muab haus ces hiab thiab npluas yuav nkag qhov ntswg thiab no ces nws txawm mus txiav tau ib tug tsawb ces nws muab phua ob sab, ces nws mam li muab ib daim taws tsawb ntawd coj los mus tuam ua tus ciav dej. Ces nws mam li ce dej rau hauv lub thoob, ces thaum ce tau lawm ces nws mam li los no na. Ces nws mus ntev tsawv lawm ces nws rauv lub cub tawg, ces lub cub tawg twb kub tag ib rag taws uas nws ntsij rau lawm ces twb kub kub mus tws tag cov hluav taws. Ces lub cub tawg ntawd nws twb ciaj ciaj ces nws twb hu zog lawm no na. Ces nws los ces twb tsaus ntuj zuag lawm ntag, tab sis nws txiv thiab tus tij laug tseem tsis tau los. Ua cas thaum nws los tshwm plaws ntawm lub tsev no na, ces nws txawm hnov zoo nkaus li tham lus luj loos luj loos hauv tsev no na. Zoo nkaus tham lus luj loos luj loos hauv ces nws tseem xav zoj tias, Ab, nyaj kuv txiv thiab tij laug nkawd los lawm lauj no ces nws yeej tsis nco mloog zoo hais tias yog nkawd lub suab los yog leej twg lub suab li ces nws cia li ua ruam sib nrhav los mus nkag plaws rau hauv tsev. Ces hauv tsev tsaus tsaus ntuj no na, nraum zoov no mas yeej tseem pom kev thiab mus kev yeej tseem tau thiab, tab sis nkag plaws rau hauv tsev ces tsaus tsaus ntuj, ces pom lub nyuag cub tawg ntsa thuav liab pliv xwb no na. Thaum nws nkag plaws mus rau hauv lawm ces muaj ob tug me nyuam poj ntxoog los nte taws hauv no na. Nyob rau toj siab ces yeej no no na, tsis zoo li peb nyob chaw qis no, es tsaus ntuj zuag lawm ces yeej no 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 ntxiag xwb. Ces yog rauv tau taws ces yeej xav nte taws xwb. Yog li no nws rauv taws cia es nws mus nqa dej lawm, ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li los nte taws hauv nws cub tawg na. Thaum nws txog ntua nws nkag plaws rau hauv ces ob tug me nyuam poj ntxoog pom nws lauj, thiab nws los pom ob tug me nyuam poj ntxoog lauj, ces nws ntsia zoj ua cas tsis yog kuv txiv thiab tij laug nkawd, cas ob tug nyuam me me, cas nyias zaum nyias mas nim nyo nyem rau hauv ob ceg xwb, tsis tsa qhov muag saib nws li. Zoo nkaus li nim txaj txaj muag mas ib leeg hnav ib ce nyuag khaub ncaws dub plaub hau ntev ntev, nyo nyem xwb no na, nyo nyem rau hauv ob ceg xwb, yeej tsis saib nws, tsis tsa qhov muag saib nws li. Tab sis ib leeg nyob ib sab ntug cub nte nte taws, yeej tseem cev ob sab nyuag tes mus nte nte taws, ces nyo nyem rau hauv ob ceg xwb ces yeej tsis pom lub ntsej muag li. Ces nws twb tsis paub hais tias yog poj ntxoog ces nws tseem tsis tau ntshai thiab no na, nws tseem xav zoj tias, Ab, Yog muaj Hmoob tuaj mus ua liaj ua teb lawv tuaj pw ze no los cas lawv muaj ob tug me nyuam yaus tuaj mus nte taws ntawm no ne? No ces nws txawm hais lus rau no na, nws hais lus rau ob nyuag poj ntxoog hais tias, Neb yog leej twg es neb ho los nte kuv cub taws no? Es nej niam nej txiv lawv tuaj pw qhov twg es nej ho los no? Tsis teb, nws ntsiag to xwb. Nws tias, Me nyuam yaus, neb yog leej twg na? Teb kuv mas. Es ua cas neb ho tuaj qhov no, nej niam nej txiv lawv tuaj pw qhov no thiab los neb tuaj luaj teb los? Tsis teb nws li, dub nciab xwb. Ces nws mam ua zoo ntsia ces ub, tsis yog tib neeg lauj, yog poj ntxoog lauj. Ob tug poj ntxoog los txaj txaj muag rau nws thiab ntshai nws lawm no na. Ces poj ntxoog nyo nyem hauv ob ceg xauj ob ceg yuav xwb, cov niag plaub hau npog qhov muag tag. Ces thaum sawv daws sib pom li no lawm lauj, ces poj ntxoog los txia tsis tau mus ua lwm yam thiab pawv tsis tau lawm no na. Ho nws los tsis pom qab ua li cas, tus tub no los tsis pom qab li cas. Ces nws cia li rho loo riam no na. Nws tias, Neb tsis yog tib neeg sav neb ob tug no na, neb yog dab tsi ces kuv tseem muab neb tua kiag qhov no ntag na. No na, nws ua nyaum npaum no na, nthe nqho ces rho loo riam ces thaum nws rho riam ces yaj ntshis pawv tag nrho lawm no na. Yaj ntshis pawv tag nrho lawm, tsis pom nyob qhov twg li lawm no na. Xav tawg lees yeej tsis pom li lawm. Ces nws txawm mus ntsaub taws tsuag tsuag kom taws cig saib nyob qhov twg no ces thaum no ces ntshai thiab tsis ntshai los kawg yus ib leeg lawm xwb, yus txiv thiab yus tij laug los tseem tsis tau los. Ces koj txawm ntshai los kawg muaj koj, koj tsis ntshai los kawg muaj koj ces yuav tau ua siab tawv qhawv. Ces nws mus ntsaub taws tsuag tsuag taws cig kiag ces xav tawg lees tsis pom qhov twg. Ces hnov lub suab luag luag nram zoov no na, lub suab luag luag hi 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 nram zoov no na, hais lus lub loo lub loo thiab luag hi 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 nyob rau sab nraud. Ces nws tawm plaws tuaj ntag no na, tawm plaws tuaj, Neb yog leej twg nyob qhov twg txhob khiav, los kuv sim muab tua pov tseg seb neb ob tug no tsis yog neeg sav, neb yog dab sav. Ua cas neb tseem muaj plhu los nte kuv cub tawg thiab tseem los luag rau kuv thiab neb ob tug ntsej muag no? Tsis txhob khiav me, ua cas tseem khiav thiab, los ntawm no me. No lub nthe tawv qhawv li no na, suab nkig nkuav li no na. Ces yog li ntawd tej laus yeej hais tias dab li mas yog yus ua siab tawv mas lawv ntshai no na, yog hais tias koj tawv ces dab ntshai lawm, ho yog koj tsis tawv ces dab txawm hem yus thiab dab xav ua cas rau yus los tau ntag no na. Ces tus hluas no los kuj tawv kawg nkaus thiab nws kuj tawm plaws nthe nqho ces rab riam ces khob khib khaj qhov ub qhov no xwb ntag, taw ntshis rau qhov ub qhov no xwb ntag, yog neb keej ces tawm los xwb ntag. No ces ob niag poj ntxoog ntshai na, ob niag poj ntxoog ntshai ces ob niag poj ntxoog cia li pawv lawm, ntsiag to lawm no na. Ib pliag zoj ntev tsawv lawm no na, pab mam li kaum tawm nas this, ces ob niag mam los, nws txiv thiab niag tij laug mam los. Ces nkawd mam li los tham pem lub loos lub loos los, thiab tawm ib teg nyuag tsau liab pluj pliv los. Ces los los ces los tshwm plaws. Ces nws saib yog nws tus tij laug thiab yog nws txiv ces nws mam li tso siab. Ces thaum nkawd los txog lawm ces tus kwv no mam li tham rau tus tij laug thiab leej txiv tias, Ub txiv, neb tsis tau los, kuv rauv tau ib cub tawg no kuv tseem mus nqa dej lawm. Kuv los txog no has muaj ob tug me nyuam poj ntxoog ntes taws no tiag. Kuv los txog muaj ob tug me nyuam poj ntxoog ntes taws no ces kuv los kuv xav tias me nyuam Hmoob no ces kuv txawm los hais lus rau ces tsis teb li ces kuv saib mus saib los no ub tsis yog Hmoob na, yog poj ntxoog cas txawv txawv no ces yog me nyuam Hmoob mas luaj li no yeej txawj hais lus rau yus thiab yus hais lus rau tsis teb no ces kuv mam muab zoo saib ces ub tsis yog Hmoob na, tsis yog neeg na, yog dab na, yog ob tug me nyuam poj ntxoog. Ces kuv nthe nqho thiab kuv ua tawv tawv rho loo riam yuav muab nkawd tua no ces nkawd cia li yaj ntshis ploj ntais tag nrho ob tug lawm na. Ces kuv los rauv taws ces nkawd tseem luag luag nram zoov na, ces kuv tawm plaws mus sab nraud thiab kuv mus ua nyaum nyaum, khob ub khob no khib khaj taw tes ntshis kuv rab riam ces taw ntshis rau ub rau no yoj lawv lias xwb ces yog tias nkawd los ces kuv muab tua kiag no ces cia li ntsiag lawm. Mas kuv tham mas tej zaum yuav tsis txaus neb ntseeg, tab sis yog tiag tiag li neb tsis ntseeg los peb rauv taws kom cig loj loj es saib ntawm qhov cub no seb puas muaj hneev taw dab tsi xwb no ces nkawd txawm tias, Ub, yog li ntawd no ces rauv taws seb, rauv taws loj loj saib no seb yog dab tsi no ces yeej nqa ob lub tog los zaum no na. Ob tug poj ntxoog no yeej nqa tau ob lub tog los zaum ib leeg nraum sab ntug cub ces nkawd yeej zaum ces nkawd yeej ntes taws ces yeej pom ob tug nyuag hneev taw poj ntxoog nrhav ris nyob rau ntawm ntug cub ntawm qhov tshauv ntag. Ces leej txiv mam li hais tias, Ub, me tub, muaj tiag na yom, muaj tiag. Ua li cas es koj tseem tsis muab tua kiag kom laib thiab? Ces tus tub txawm tias, Ub, txiv na, yog nws txhob pawv ces kuv yeej tua kiag li lawm na. Thaum xub thawj ces kuv xav hais tias ntshe yog muaj tib neeg tuaj mus luaj teb los puas yog tuaj mus ua liaj ua teb los puas yog tuaj mus saib txhia laj txhia xwm hauv lub qub zos no es lawv los pw hauv no thiab lawv cov me nyuam tuaj ntes taws los yog ua cas xwb no ces kuv txawm los hu los hais lus rau ces tsis teb ces kuv zoo saib ces mas yog poj ntxoog ces kuv thau loo riam yuav muab hlais no ces kuv thau loo riam ces cia li yaj ntshis tag nrho lawm xwb. Yog txhob pawv ces kuv muab nws tua kiag lawm. Txawm hais li ntawd rau leej txiv, ces leej txiv txawm hais rau ob tug tub tias, Ub, me tub na, yog zoo no mas peb tsis zoo pw hauv no. Peb mam li mus nrhiav dua ib qho chaw tshiab pw es peb txhob pw lub tsev no. Lub tsev no mas puag ta peb tuaj saib mas yeej duv duv kawg li, yeej ntxim zoo nkaus neeg yeej mus mus los los tas li. Tej zaum ntshe yog ob tug poj ntxoog no lawv yeej nyob hauv lub tsev no ces peb txhob pw lub no, es peb mus nrhiav cov tsev lawm pem qaum zos peb mus pw nyob rau pem. No ces pab txiv tub ntawm no txawm cia li tsis pom qab ua cas thiab tsaus ntuj lawm, yuav los tsev los kuj deb deb thiab. Ces lawv thiaj li ua ib siab ntsaig lawv cov khoom tawm los mus. Lawv thiaj li los nrhiav tsev rau pem qaum zos no, lawv thiaj li los pw nyob rau pem no. Ces thaum lawv los pw no na, lawv los ua hmo noj tag ces lawv pw. Lawv pw txog ib tag hmo, ces poj ntxoog los txawj pob zeb rau lawv ntag no na. Tej zaum yog ob tug me nyuam poj ntxoog nrad ntag, ces los hem lawv no na. Los ces los tuaj puag pem qaum tsev deb deb txawj pob zeb tuaj, rhib rhuaj taum saum qaum tsev, pob zeb ntog li lauj li lauj khlaum nram qab tsib taug. Ntsiag zog rov qab txawb kiag lub tuaj rhib rhuaj taum saum qaum tsev. Ces leej txiv thiaj li hais rau ob tug tub tias, Ub, me tub nawb, tej zaum muaj poj ntxoog los hem peb, txawj txawj pob zeb saum tsev no na, mas neb txhob tsaug zog, neb npaj neb ob rab hneev thiab npaj kuv rab thiab. Yog tsis muaj dab tsi los cia li muaj dab tsi ces kuv hais tias tua qhov twg ces peb tib tsaug tua na, es seb puas ua li cas. Rau qhov tias peb tuaj pw laib li no lawm ces tej qub vaj qub tsev no muaj muaj poj ntxoog, muaj muaj dab xyw sawv, ces txaus txaus ntshai li. Es tej zaum tus txawj txawj pob zeb no yog poj ntxoog, los nws yeej tseem tsis tau tsum no, nws yeej txawj pob zeb tas zog. Ces pheej txawj pob zeb lauj, lub tag lub tuaj txawb rau saum qaum tsev tas li xwb. Ces leej txiv txawm meem txom ces leej txiv tseem nthe nqho ntag lauj, Leej twg pheej txawb pob zeb rau peb cov txiv tub? Nyias nrhiav nyias noj nyias haus me, es txawm yog leej twg los tsis txhob mus sib sib thab plaub me. Cas pheej yuav los thab plaub tas npaum, nyias kuj nyob nyias ncaj ncaj ncees ncees lawm kaj. Nyias nrhiav nyias noj nyias nrhiav nyias haus me. Ua cas es tib neeg dab tsi tsiaj dab tsi yuav mus siab phem siab dub tag npaum li, nyias nyob nyias me. Cia li ces cia li na, tsis cia li ces kuv hu ntuj tua ntag hos. Coj mus tsis paub txaj muag li. Cem kiag li no ntsiag zog ces nyob rau hauv lub qab ntuj no ces txawm yog tus tsiaj dab tsi los yeej ntshai ntuj li na. Txawm yog dab yog tsov yog phim nyuj vais dab tsi los yeej ntshai ntuj, vim rau qhov sawv daws nyob hauv ntuj lub qab plab ces ntuj yog tus tsim txhua yam. Ces yog koj hais txog ntuj lawm ces dab tsi los yeej ntshai na. Ces txawm cia li ntsiag zog tsis hnov txawj pob zeb tuaj lawm, ntsiag to lawm no na. Ces lawv cov me txiv tub thiaj li sib ua luag sib ncooj pw, pw pw kaj ntug, lawv thiaj li mam ua tshais noj, lawv thiaj li mam los tsev. Yog li ntawd zaj dab neeg mus pw qub tsev muaj poj ntxoog ntawm no, kuv kuj muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Ua ib qho kev kawm kev paub rau ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws uas nej tseem nyob rau pem toj siab, nyob rau tej qub zej qub zog, qhia rau nej sawv daws hais tias yog nyob nyob nej ho mus ntsib tej txheej xwm zoo li no los kom nco qab ntsoov thov ntuj pab, vim ntuj yog tus tsim txhua yam, sawv daws yuav tau hwm thiab saib lub ntuj muaj nuj nqis. Es qhia li no rau nej sawv daws paub xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua nyob rau zaj dab neeg tshiab tom ntej no. Thov ua tsaug.